Nyob zoo rau cov niam cov txiv cov kwv tij phooj ywg txhua leej txhua tus tag nrho nyob thoob plaws lub qab ntuj no. Zoo siab hnub no kuv tuaj nrog peb tham pem ua si. Tseem ceeb ces yog kuv nim no muaj ob peb lo lus yuav xa mus rau peb cov kwv tij Hmoob Nyab Laj uas ntaus tus tub sab nyiag zaub ntawd na. No ces hais rau nej cov kwv tij uas pom nyob rau Facebook uas nej xij hais tias muaj ib tug tub sab los nyiag nej cov zaub pem teb no yom, nyiag ib pob zaub xwb, nej txawm cia li muab ntaus na yom. Kuv hais rau nej na, nej ua ko tsis yog cai lawm na kwv tij. Twb tsis yog ntxias nej poj niam me nyuam na, twb tsis yog deev nej poj niam me nyuam na, cas nej yuav khib tag npaum na. Tib pob zaub xwb yog nws tsis tau noj muab, nws thov ib lub lossis muab ob peb lub rau nws me. Ua cas nyiag nej ib lub zaub xwb yuav khib nej npaum nkaus li os, muaj neeg tuaj deev nej poj niam na kwv tij. Tab txawm hais tias nws deev nej poj niam los twb tsis tau txog cai nej ntaus npaum li ntawd na. Peb yog ib co kwv tij Hmoob nyob lub teb chaws Nyab Laj poob qab tshaj plaws li. Kuv los kuj yog Hmoob Nyab Laj thiab. Peb ua qhov twg peb yuav ua kom uas luag cov neeg vam meej nyob sab nraud luag qhuas peb mas. Ua cas ua thaum twg los puav leej yog peb cov Hmoob Nyab Laj ua rau luag thuam thiab luag hais xwb. Thaum uas kuv pom lawv coob coob, nej coob coob ntaus tus tub sab nyiag zaub ko na yom, nej coj los ntaus hauv nej lub zos, ua li es txawm tsis muaj kev txwj laus neeg los cheem li los cas? Tsis muaj tswv zej tswv zos los cheem li los cas? Los yog lawv tswv zej tswv zos, los yog nej kev txwj laus neeg tso cai nej ntaus na? Kwv tij na, nej mas yog ib co neeg uas poob qab tshaj plaws na. Cov neeg uas ib qho ob qho mus ntaus luag ko ces yog cov neeg uas tsis paub qab hau dab tsi thiab yog neeg tsis vam meej xwb na. Tsis txhob ua li na. Kuv pom tau nej ua ko tsis yog lawm na. Nej ua ko luag teb chaws nrov hais peb tsis zoo na. Thaum twg los twb yog peb yog Hmoob Nyab Laj nkaus xwb. Mus ntseeg luag teb chaws nraum ub los ua teb ua chaw, Hmoob sawv nom teb chaws Nyab Laj no puav leej yog peb Hmoob Nyab Laj ua xwb. Peb Hmoob Nyab Laj mas yog ib co neeg ruam tshaj plaws na. Kwv tij, thov nej tsis txhob ua li lawm thiab na. Nws nyiag ib pob zaub xwb, tab hais tias yog nej tsis zoo siab lawm muab nws nplua pua lub puas nyiaj kuj tsis ua cas. Nws txom nyem dhau lawm, nws thiaj li los nyiag lub zaub ko, twb tsis yog nyiag nej nyuj nej nees ne. Tib lub zaub xwb ua cas nej yuav muab ntaus mus ko? Tsis yog cai na kwv tij. Kuv yog Hmoob Nyab Laj nkaus na, kuv pom nej ua li ko tsis yog. Nej tsis txhob ua ib zaug ntxiv lawm. Thaum twg uas hnov luag hais xov xwm cem txog Hmoob Nyab Laj los yog ub no mas mob kuv lub siab tshaj plaws. Luag hais nej xwb raug tag nrho peb cov Hmoob Nyab Laj na. Luag hais tias nws Hmoob Nyab Laj poob qab no na, Hmoob Nyab Laj tsis vam meej no na kwv tij. Tseg na, nej tsis txhob ua li lawm. Kuv yog ib tug kwv tij Hmoob Nyab Laj thiab kuv pom tau nej ua li mas los sij txhawj heev na. Txhawj yog li cas? Tsam raug luag teb chaws mas meej nraud hais peb ne, thiab uas luag txawm tsis hais los nej ua ko tsis yog na. Tab hais tias yog nws tsis muaj noj lawm nws tuaj thov nej tseem yuav muab na. Vim yog rau qhov nej, kuv saib tus neeg ko mas txom nyem dhau lawm na. Nws tsis yog tub sab uas muaj noj muaj haus na, tus ko txom nyem dhau kawg, nws tsis muaj mov noj na nws thiaj tuaj nyiag nej zaub na. Tib lub zaub xwb es, yog hais tias kuv muaj na, nws tuaj nyiag ib lub kuv tseem hlais lub puav ntxiv pub nws na, vim yog nws txom nyem na. Peb cov Hmoob Nyab Laj mas tos hais tias peb lub neej caum tsis cuag luag sab nraud, tsis vam meej xws li luag, peb Hmoob mas ntxub peb Hmoob tshaj plaws. Peb Hmoob tsim peb Hmoob tshaj plaws. Peb Hmoob mas nyuam ntxim tsis muaj nom xwb os kwv tij. Kuv xav kom peb Hmoob txhob muaj nom, cia luag lwm haiv neeg tswj hwm xwb. Yog tias peb Hmoob muaj nom thiab ces ntshe Hov tes lub ntiaj teb no yuav zoo li cas na? Los ua li xwb.